Бисмиллах, дагадогӀу суна, цхьа жима стаг вара. Юккъерчу барамехь дегӀ долуш шен, цӀен месаш, цӀен маж йолуш. Цхьа буй бича жиммал совнах йолуш иштта хир яра цуьнан маж. Цо даиман вежаршна хьехар дора. Хууш верг цигахь хилча а, сан ваша, ахь бехк ма биллахь, олуша, и масала ша цунна цхьа хьалха оьккхуш санна иштта хеташ. Шен хьехар дора цо хӀора вашина, масала, цхьамма нийсаниг ца аьлчи я нийсаниг ца дичи, иштта догӀун, вуьшта догӀун бохуш. Хьехар дора цо. Суна иза тарлора, бакъдерг аьлча, АллахӀ Дала олуш долчу аятан чу вогӀуш: «ولتكن منكم أمة يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر», аьлла. Хуьлийла шух тоба, диканиг де, вониг ма де олуш нахана юкъахь. Цигахь цхьаболу Ӏеламнаха уммат бохург, иза хӀора бусалба хуьлийла бохург ду иза. Цундела кхечу хьадисехь ма-аллара: «من رأى منكم المنكر فليغير بيده», аьлла, масала, шен куьйгаца хуьйцийла, шена цхьа вон гича, «فإن لم يستطع فبلسانه», иштта воккха ца хилахь, маттаца, «فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان», аьлла. Дагца мукъанен ма дезийла цунна, нагахь санна маттаца а хийца ца лаьа. Иштта шен ницкъ ма бу, масала, цхьамма нийсаниг ца аьлча, нийсаниг ца дича, цу стаганна хьехар дора цо. И чӀогӀа хаза гӀиллакх дара цуьнан, цу кепара эцу аятан чу вогӀуш хуьлу тӀаккха иза. Валлаху аӀлам. ДагадогӀу суна цо, тахӀажжуд ламаз дора цо. ГӀароле дӀахӀуттучу хенахь уггар цхьа хала йолу хан яц, и харжара цо. Уггар хала йолу ханна иза леллачарна хуур ду, масала, сахьт 2, 3 даьлча, цхьа сатассал йолу ханний юха, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа хуьлуш йолу хан ю-кх иза. Эцу хенахь къаьстина наб чӀогӀа ян ма лаьий. Амма иза, масала, цхьамма дӀавазочу хенахь гӀароле, хьенех-минех аьлла, ша и цхьа уггар хала йолу хан яц, наб чӀогӀа тӀегӀерташ йолу, иштта эцу хенахь дӀавазвайта гӀертара иза, ша вазвехьа цигахь олий. Хуьлийла дӀавазош я амиро, я наибо, я муьлхха цхьамма. Цхьана дийнахь дара тхо иштта хевшина Ӏаш, аса хьакхийначу бедаха хьокхам бууш. Цигахьа бод хьакхабора-кх вай. Вайна эццахьа дам дара, цу меттехьа яа яам яра йичхьана. Цигахь аса хьакхийна болу бедаха хьокхам бууш Ӏаш дара тхо. ТӀаккха цигахь иштта къамелаш дан дӀабуьйлабелира-кх вежарий. Шена иштта дӀакхалха лаьий, вукхо шена иштта дӀакхалха лаьий бохуш. Масала, цхьамма элира: «ДагавогӀу суна иза, цуьнан юьхь-сипат, АллахӀ Дала декъала войла иза. Шена ведда, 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 чу ведда, иштта дӀакхалха лаьа шена», аьлла мостагӀана. Кхечо элира: «Шена-м ша ватӀош дӀакхалха лаьа шена», аьлла. Шена тӀе цхьа хӀума а кхетта ша ватӀош. ТӀаккха цхьамма элира: «Дала-м кхалхам кхуьур дара вай, вай бусалба пачхьалкх дӀахӀотто езаш ву, ду, чу веана волу моьстагӀа ара а воккхуш, цуьнгара чӀира а оьцуш», аьлла. ТӀаккха аса элира цигахь, элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «خير الناس من طال عمره وحسن عمله», аьлла, элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. «خير الناس من طال عمره وحسن عمله». Нахах уггар диканиг, иза дуккха а ваха а ваьхна, дика Ӏамал йинарг ву аьлла. Цундела волий дерг Делан некъа тӀехь шортта къахьегар ду шуна, вежарий, аьлла. Цундела кхалха сиха ма ло, кхалха кхуьур ду шу, коьртаниг Ӏамал яр ду, мостагӀчунна луург чекх ца далийтар ду, вай дахар уьш балар ду. ИншаАллахӀ, юханехь вай маца кхелхачу хенахь, декъал хуьлуш кхелхар долуш Дала мукъалахь аьлла. ДагадогӀу суна и де, и денош, догӀуша тӀеда догӀа дара. Аьлчи догӀуша тӀеда ло дара. ТӀеда ло дара. ТӀаккха иза охьадоьжча я охьадожале цхьа деш. Цундела цо эцу саьнгал чохьа лашка яьккхинера. Цхьайолчу меттехь ишалш, тӀаккха хьо дӀасалелаш хьайн когашций кхин чӀогӀа хьоьжуш даш ма дой ахь и ло. ТӀаккха цундела охьахаар аьтто ца хилара цу саьнгал чохь. ТӀаккха дӀаса а хьоькхуш ахь, тӀаккха и хотта тӀе ма хьекхалой хьуна, хьан бедарш хоттах юьзна, тӀаккха хьан голаш хоттах юьзна. Иштта шийла дара и де, тӀаккха хьо лашка ваккхара-кх цо. ТӀаккха Хьан мачаш тӀехь ешош цхьа тӀуьн латтош. Схьаеара цигахь тӀамхошна, вежаршна яа хӀума. Цхьаллиг цхьамма ша берриг шийла а бу, тӀаккха меций а бу. Амма цхьаллиг цхьамма ша цхьа сиха яа гӀерташ, ша и рогӀ лар ца еш дуй, масала, ша сиха тӀе кхача гӀерташ ца хилар, муххале а, хьенех мичахь ву, доли мичахь ву, хӀара эцунна дӀало, хӀара ахь хьаэца, хӀан, хӀара хьуна ю хьуна бохуш, вовшийн дӀасакхийдайора. ХӀан, ахь яа, ас хьаоьцур ма ю ахь санна олуш. Аьлча цхьаллиг цхьаъ ша хьалхавала гӀерташ ца хилар, совнаха ша схьаэцнарг кхечунна дӀаяла гӀерташ хилар. Иштта бебик хьаоьцу, бебик кагдо, дӀало. Я кхаллар кагдо, кхаллар дӀало. Я ахь бина хьокхам дӀало ахь. Дуьххьара уллехь волчун. ЦӀа-цӀа эцу саьнгал долчехь бепиг дуучу хенахь, цара хазахетийта алара соьга, хӀара ахь бина болу хьокхам санна бац хьуна хьенех олий. Я хазахетийта алахь, я баккъал иштта далахь иза. Валлаху аӀлам. Амиро хӀума тӀаьхьа яара, хӀунда аьлча Ӏуналла дора цо. Царна хетара шайна тӀаьхьахӀоьттинарг вуьзинчул тӀаьхьа бен, я цуьнций бен ша яам юур яц, я мегар дац шена аьлла. Цу кепара иза тӀаьхьахӀиттина болчеран хьакъ лардора цара, суна иштта гина бу уьш. Амиран хабар кхаьчча тера дара, муьжги меттах бевлла шуна, мостагӀа меттах ваьлла, царна дуьхьал кийча хилалаш аьлла. Цундела цара и омра тӀамхошна хьаделира, тӀамхоша шайн кечам бира. Шаьш кийча ду аьлла, ша юьйлина топ санна гӀарчӀ дӀахӀиттина бара. Цу цӀун юккъахьа, цу охьадогӀуш долчу тӀеда догӀан юккъахь. Цхьаллиг цхьаъ я ша кӀадвелла, я делахь бедар хийцийти, я тӀаккха дӀавахана хьава мегий, хӀан-хӀа, и къамел дацара. Аьллехьа, иштта ду, тӀеди бара, когашка тӀеда бара, бедаршка тӀеда яра, хоттах уьзза яра. ТӀаккха хӀунда аьлча охьаоьхуш тӀеда лоно, и дешша цӀун яра кхеза. Хилларг кхетар ву иза, вуьшта арахь догӀу-догӀуш хилчи, хаза а ма ца хуьлу иза. ДӀаболабелира и тӀом а дуьххьара шайш даиман дечу кепара цу мостагӀчо, шайн карахь мел ерг эр ду-кх цуьнан, шайгахь мел ерг дуьххьара хьан тӀе ма ластайой цо цара. Шайгахь болу хӀоа, мурш, йоккха топ, жима топ, ша йолу топ, 120 олург, 180 олург, шайгахь хьан тӀе ластайо-кх цара. И хӀоанаш, цхьаьллиг цхьаъ бу хьа ца буьтуш, кхоа а ца беш. И къинхетам боцуш эр ду-кх вай. Иштта цара и шайн ша долу даша хьан тӀе ластий. Дуьххьара ас шуна и вийцина волу и ваша, тхо цхьанхьа хевшина Ӏачу хенахьа, хьокхам буучу хенахь, ас бина болу элира-кх ас. Цигахьа шена ша ватӀа а веш дӀакхалха лаьа аьлла волу и ваша, иштта и хӀоъ кхетта, иза цо ма-аллара ватӀа а веш дӀакхелхира иза. АллахӀ Дала декъал бойла уьш, иштта и санна кхин а масийтта дӀа а кхелхира цигахь. Иза жима суна дехьа вара. Цуьнан меженаш дӀасакхиссина йолу жижигаш хьа а лахьийра. Уьш иза дӀа а воьллира, иштта эр ду-кх вай цунна. И меттиг латтийра, иза дӀа а ца елира, керстанеха иштта масийтта гӀагӀ диллина йолу церан ворда тӀамхоша йоха а йира. Кхин а вежарий керланаш хьан тӀе а баьхкира, кхидӀа и меттиг иштта латтийра, шен цхьа хан тӀекхаччалц. Цу вешин цунна лууш хилла долу цуьнан нийят кхочуш хилира. Иза цо бохучу кепара ватӀош цу хӀоано дӀа а кхелхира. Схьагучу суьртехьа церан уьш шина кепара хиларх, 120, 180 олуш долу. 180 гуттар а боккха дуккха цхьа ирча боьха а ма оьккхий иза. И хилча тера дара иза цунна кхеттарг. Цуьнан а кхечеран а нийяташ дара бусалба пачхьалкх хӀотто, дин даржо, шарӀ дӀахӀотто, къам чувеана волчу мостагӀчуха кӀелхьардаккха а, паргӀатдаккха а. МостагӀчо динчу зенах-зуламах бӀешерашкахьа цаьргара чӀир эца а. АллахӀ Дала декъал бойла уьш, валлаху аӀлам.